Таҷ Шьабан-иԥа Гыцба Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҟны аус иуеижьҭеи иҵуан 74 шықәса инарыцны. Аҵыхәтәантәи амзақәа рзы игәабзиара шыуашәшәыразгьы аусура даауан. Иахьа ауп иусуратә уада ашә анаадыртызгьы. Иара дахьтәаз иқәуп аус здиулоз аматериалқәа, аӡәгьы дызламкьысыц, иара убасгьы авторс дызмоу ашәҟәқәа. Ихаҭа амузеи аҿы анаукатә еиҳабын, аҭҵаарадырратә еиҳабын, абри амузеи иаамҩаԥнагауа експозициа усума, егьи аизгаратә усума, афонд атәоума, зегьы хымԥада иааҟоу ауаҩы дааины дназхәаԥшуа, иибауа зегьы-зегьы илаԥш иҵганы, иара ихаҭа ишахәҭоу еиԥш аус адуланы, ишьақәыргыланы иҟаҵаны, абжьгажәақәа рыҭаны, игәаанагақәа рҳәаны, абас еиԥш иҟазҵауаз аӡә иакәын еиҳабыс иҳамаз. Таҷ Шьабан-иԥа Гыцба аҭҵаарадырраҿы аус иуан еиуеиԥшымыз ахырхарҭақәа рыла. Иара аҭҵаарақәа ахьымҩаԥигоз Аԥсны мацара акәӡамызт. Иусура инамаданы дырҭаахьан Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа аԥсуаа ахьынхоз Баҭым. Ермолаи Аџьынџьали иареи еизыргахьан 300 инарыцны амузеитә маҭәарқәа. Ашьхац амҩа еиуеиԥшым иазкны аусумҭа дуӡӡа аԥиҵеит. Топонимика, аҭыԥ хьыӡқәа, Аԥсны ашьха ҭыԥ хьыӡқәа изкны аҭыԥ, аус ӷәӷәа ҟаиҵеит, аизга ду иахьӡузеи, ҭижьит аԥсышәала, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны уи аганахьала, уи атопонимика еиуеиԥшым ахәҭақәа иҭызҵаауа ыҟоуп, аха ашьха иҟаӡамызт ус еиԥш ҭыԥк, Таҷ Шьаабан-иԥа шьапыла дхалан дныҟәаны, ашьхамҩеи шьхаҭыԥи ахьӡ ҭыҵааны иахьаҟаимҵа Аԥсны акәымкәаны иҵегь дынҭыҳәҳәаны убыс аџьабаа дуӡӡа ибахьан. Уи анаҩс, уи ашәҟәы хазы ишанагьы сҳәахит, ааигәа уи иазкны ашәҟәы еиҭах аус адуланы ихианы имоуп иахьынӡасаҳахьаз ала, уи иҭыжьтәуп хымԥада аԥхьаҟатәи аамҭа азыҳәаны, аха уи адагьы Таҷ Шьаабан-иԥа Аԥсны аҭоурых иазкны еиуеиԥшым ашәҟәқәа маҷымкәа иҭижьхьан. Таҷ Гыцба иӡбахә уаналацәажәо, дыздыруаз зегьы раԥхьа рхаҿы иааиуеит аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылаҩцәа дшыруаӡәкыз. Аидгылара апрезидиум далан. Иара дрыцын 1978 шықәса рзы аԥсуаа рышәҟәы Москваҟа изгаз апатриотцәа. Иуаҩышьа бзиан, хәыҷи-дуи рацәажәашьа дақәшәон. Аԥсуала ишықәса, нас ушьҭа дхәыҷцәоуп узҳәом, абни дада ҳәашьа иақәшәоз. Даҟами, засу ҳашықәса, саркьа ҳаныԥшылакын, иҳашҭалара анаҳбалак, ахымҩаԥгашьа узацәажәо, ушиацәажәо, еиуеиԥшым ашықәсқәа змоу аны ишыҟоу еиԥш, дада ҳәашьа иақәшәози, ибзиангьы агьамала изҳәауаз, умҩақәызҵауаз, ихааӡа ицәажәауаз, аԥҳәыс лацәажәашьа ихатәы ҟазшьа иман, ихатә гьама иман, ишахәҭоу еиԥш, аҷкәынцәа амҩақәҵароума, абжьгажәароума, егьиума, ус унаидтәаларгьы, илаф хааны ԥсуала аҳәатәгьы идыруа, аҳәашьа иақәшәо, цәгьала аҟазшьа бзиа змаз, иақәнаго ахшыҩ дуӡӡа змаз уаҩԥсын. Таҷ Шьабан-иԥа Гыцба Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан. Ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Даур Инаԥшьба, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.